Mae croeso i bawb wrth fwrdd yr Arglwydd, pob dyn, menyw a phlentyn. Oherwydd mae Crist yn dod â heddwch i bawb, gan chwalu pob wal, er mwyn i'r lliaws allu dod yn un. Un galon. Un teulu. Un ddynoliaeth newydd. Oherwydd nid yw Duw, y cariad a Christ sy'n bopeth ac ym mhawb, yn dangos unrhyw duedd, nac yn gwahaniaethu. Felly, nid yw hil na dosbarth. Rhywedd na rhywioldeb. Gwleidyddiaeth na chrefydd. Personoliaeth na chenedligrwydd yn cyfrif o'n plaid ni nac yn ein herbyn ni. Mae goleuni Crist yn dyrchafu pob un ohonom ni. Crist y carcharor a'r noeth. Crist yr un newynog a sâl. Crist yr un sychedig a'r dieithryn. Crist yr un sy'n wahanol. Boed i ysbryd Duw hofran uwchben ein hanrefn, ein casineb, a'n difaterwch. Boed iddo ddisgyn i'n calonnau gyda chariad a phleser. Ein hanfon allan i'r byd i wrando a gwasanaethu, a'n hysbrydoli i faddau a chymodi. Oherwydd mae croeso i bob un ohonom ni wrth fwrdd yr Arglwydd. Pob dyn, menyw a phlentyn. Amen.